Кутана нэһилиэгэр бастакы оҕо уһуйаана 1960 сыллаахха сэтинньи 21 күнүгэр тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. 2014 сыллаахха ахсынньы ыйга 80 миэстэлээх толору хааччыллыылаах, аныгылыы тутуулаах түөрт группалаах музыкальнай, физкультурнай саалалаах таас уһуйаан үлэҕэ киирбитэ. 2015 сыллаахха уһуйааммытыгар Ньургуйаана Владимировна Крыжановская аата иҥэриллибитэ. Мичээр уһуйаана Зоя Григорьевна Федорова салайааччылаах уопсайа 28 үлэһиттээх, олортон 10 анал үөрэхтээх иитээччилэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Өр сылларга үлэлээбит уһуйааммыт сэбиэдиссэйдэринэн буолаллар Варвара Афанасьевна Иванова, Клара Андреевна Тимофеева, Галина Васильевна Афанасьева, Елена Петровна Трофимова хас биирдии педагогка наставник буолан үлэлии сылдьыбыттара. Мичээр уһуйааммытыгар билиҥҥи кэмҥэ киэн туттар педагог-наставниктарынан буолаллар Юлия Никандровна Никифорова, Маргарита Егоровна Саввинова, Валентина Дмитриевна Пахомова, Иванна Руслановна Осипова. Өр сылы үлэлээбит иитээччилэр эдэр иитээччилэргэ куруутун сүбэ-ама биэрэллэр, тирэх буолаллар. Мичээр уһуйаанын үлэһиттэрэ, иитиллээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан улахан ситиһиилэрин Уһуйааммыт аатын ааттаталлар. Баҕарабыт үүммүт педагог уонна наставник сылынан биир идэлээхтэрбитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, дабайыылары!